Dan diriwayatkan bahwa sungguh Allah Ta'ala mewahyu kepada Nabi Yakub alaihissalam, "Adakah engkau tahu kenapa Aku pisahkan antaramu dan di antara anakmu Yusuf?" Berkata Yakub, "Tidak." Berkata Allah Ta'ala, "Karena katamu bagi saudaranya, 'Aku takut bahwa makan akannya oleh serigala,' padahal kamu daripadanya Yusuf itu yang lalai." Jadi, riwayat Allah Ta'ala geuwahyu bak Yakub, tanyong bak Nabi Yakub, "Peue na kateupeue, peue seubab lôn pisah gata ngon aneuk?" Itu Nabi Yusuf. Jaweueb lé Nabi Yakub, "Hana lôn teupeue peue seubab sehingga lôn teupisah ngon Yusuf, yaitu aneuk." Peugah lé Allah, "Karena salah tutoe. Tutoe deuh, lôn teumakot takot ipajoh Yusuf lé serigala. Gata hai syedara jih, aduen-aduen gata laloe hana ka jaga jih." Ha, geupeuingat. Di aduen-aduen Yusuf jimé Yusuf. Pakon sampai teumakot keu serigala, hana taharab peurlindungan bak lôn. Tuwoe keu lôn bahwa yang lindungi dari semuanya adalah Allah. Jadi tuwoe geuh hana geutawakal keu Allah, hana geuseurah urusan bak Allah. Watée nyan teukeudi teuh lé Allah untuk teupisah ngon Nabi Yakub. Sehingga karena nyan aneuk paleng neusayang, sampai mata buta hana neukalon sapeue neumo sabe. Pakon gata tilik kepada lalai saudaranya? Hana tawakal kepada peumeliharaan lôn, hana tatilik kepada peulihara lôn. Jadi, hinan deuh hana geufungsikan laloe Yakub, han geufungsikan tauhid, sehingga geutawakal kepada Allah. Maka dudoe neuteukeudilah peue nyang ditakuti. Nyan sebagai cerita peusadar tanyoe, tanyoe le salah teuh. Tapi hana tasadari. Le tameupegang bak asbab. Hana tingat keu musabbibul asbab, yaitu Allah. Hana le tameugantung bak Allah. Maka terjadilah hal-hal yang tanyoe hana inginkan. Maka nyan sabab langsung laju. Cuma meunyoe ureuëng biasa, sika biasa salah lagée nyan. Man karena nyan ureuëng biasa, hana that masalah lé Allah. Neupeupreh keudeh uroe akhirat mantong. Tapi nyoe langsung neutegur lé Allah. Bék salah langsung neutegur. "Wa tadri lima radadtuhu alaika," dan kamu tahu kenapa Aku kembalikan akannya Yusuf atasmu. Dudoe ka meurumpok lom, lheueh jeuet keu raja i nanggroe Mesir deh. Ha. Na tateupeue? Peue sabab lôn keumbalikan Yusuf bak gata lom, hai Yakub? Qal, berkata ia, Yusuf, la, hana lôn teupeue peue sabab neupeubalek lom Yusuf. Dudoe meurumpok keumbali. Qala, li'annaka rajautani, karena bahasa kamu, kamu mengharap akan aku. Gata taharab bak lôn dudoe lom. Awai taharab bak syedara jih. Yö keu serigala, hana taharab bak lôn. Cuma lôn keumbalikan karena gata taharab bak lôn. Mengharab lom bak lôn. Wa qulta, dan kau kata, asallahu ay ya'tiyani bihim jami'a. Mudah-mudahan Allah bahwa mendatangi ia akan aku dengan mereka itu semuanya. Mudah-mudahan Allah neukeumbalikan awak neuk lôn mandum sajan lôn. Dudoe neukeumbalikan lé Allah. Wa bima qulta. Dan dengan barang yang kau kata, izhabu, berjalan olehmu, fatahassasu min Yusuf, maka engkau periksa. Ya, mita daripada Yusuf dan saudaranya. "Wala tai'asu min ruhillah." Jangan engkau putus asa, hai mereka itu, daripada rahmat Allah. Ha. Teugeupeurintah ureuëng nyang seutôt, geukheun bék putus asa bak rahmat Allah, ka beupegang bak Allah, nyang keu nyan seubab keumbalikan. Karena mengharap pada Allah. Nyang hinan peue keusalahan hana beutôi-beutôi tameutuhan keu Allah. Roh tameugantung bak kon Allah, meugantung harapan bak selain Allah, hana meugantung harapan bak Allah, nyan saboh keusalahan. Dan keusalahan nyan keusalahan nyang sulit tarasakan lé tanyoe. Maka meumasalah teuh. Mungken le tanyoe uroe nyoe generasi umat Islam uroe nyoe tuwoe meugantung keu Allah. Hai memang ka jiôh ngon Allah, karena jahé meumasalah teuh. Han teudeteksi keusalahan nyan. Karena ka menjauh dari Allah, seakan-akan manusialah yang memberi keuntungan keu geutanyoe, melindungi keu geutanyoe. Ha, maka selalu bermasalah. Wa kadzalika lamma qala Yusuf li sahibul mulki, "Uzkurni inda rabbika." Qala Allahu ta'ala, "Fa ansahu syaitan dzikra rabbih. Falabisa fis sijni bid'a sinin." Watée geukheun lé Yusuf bak raja, bak po keurajeuen, "Ingat olehmu akan aku di sisi Tuhanmu." Geukheun lé Allah Taala, maka melupai akannya Yusuf oleh syaitan akan mengingat Tuhannya. Ha, maka tetap ia di dalam penjara beberapa tahun. Nyang hinan peue? Watée yue ingat keu Tuhan, tuwoe ingat keu Tuhan. Watée tuwoe ingat keu Tuhan, nyang keuh keunong seksa rhot lam peunjara padum thon idrob. Hai seubab sikana.